Ukioq mannamut saarullittassiissutit Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Uumasorsiuut innersuussutaat pingasoriaammik qaangerlugit Naalakkersuisut 36.500 tonsinik saarullittassiipput. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarpulli tikitsinnagu piniarnermut tunngasumik allamik aallarniuteqaqqaarallassaagut. Tassa timmissanik illersuineq piniarnerlu pillugit nalunaarusiaq januaarip aallaqqaataani atuutilersoq ilaatigut Appat januaarip aallaqqaataaniit piniaqqusaajunnaarnissaanik imaqartoq aalisartut piniartullu kattuffianiit eqqumigineqarpoq. Uumasunillu illersuisup nalunaarusiaq atuutiinnarnissaa kissaatigigaluarpaa. Ajunngilaq. Morten Heinrich, 76-inik ukioqartoq, ukiorpassuarni piniartuuvoq. Nuup eqqaani apparpassuaqartoq maluginiarsimavaa. Avataa apparpassuaqartarpoq. Nalunaarusiaq una januaarip aallaqqaataaniit atuutilersinniarlugu Naalakkersuisut decembarip 28-ani atsiorput. Taamaasilluni appanniarsinnaanermut inatsit 1999-imeersoq malillugu februaarip naaneranut killeqartitsineq atorunnaarpoq. Eqqumiigaara imaat inatsit aalajangersaraa nalunnginnatsigu februaarip naggataani killeqartoq. Maannaanna unitsitseriataarneq aamma maluginiarunarpaa inuppaalussuit eqqumiigalugu. Februaarip naggataani utaqqinagu taamatut pineq. Nalunaarusiaq atuutilersoq aallaavigalugu nunap immikkoortui sisamanngorlugit avinneqarsimapput. Zone 3-mik taasaq tassa Kujataaniit Upernavik tikillugu novembarip aallaqqaataaniit decembarip 15-iata tungaanut appanniarsinnaatitaalerput. Qaanaamut tunngatillugu, piniartarnermut, tassami piniarfiusartussatut uani innersuussutigineqartoq una malillugu massakkut atuutilersumi. Kaperlattartuuvoq tassalu qaammassaajusattarpoq piffissap tamatuma nalaani. Aalisartut piniartullu kattuffiata nalunaarusiaq atuutilinnginneranili uterteqquaat. Tassani takusinnaagatsigu, atuutilernerminngaanniit kingumoortumik ilaatigut immaqa unioqqutitsisunngortitsisoqarsinnaasoq. Taamatut isikkoqarmat. Minnerunngitsumillu matuseriarluni taava aqutsinissamut pilersaarusiorneq tusarniutiginiarneqartoq. Aammalu uunga aalajangiinissamut tunngatillugu, minnerunngitsumik tusarniarneqarnikuunnginnattaluunniit atuisutut, qanoq eqqarsaasersuuteqartoqarnersoq. Taamaammat, kukkunertut isigalugu, Naalakkersuisumut saaffiginnissuteqarsimavugut, ingerlaannartumik uterteqqullugu. Illuatungaani pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip nalunaarusiaq atuutilersoq iluarisimaarpaat. Nalunaarusiamillu atorunnaarsitsinissamut Naalakkersuisoq tunngavissaqannginnerarlugu. Udarbejdelsen af den her bekendtgørelse har fulgt proceduren. Nalunaarusiornermi periutsit eqqortut atorneqarsimapput. Decembarip 28-ani atsiorneqarput aallaqqaataani atuuttussanngorlugu. Taamaattumik Enoksenip suliap suliarinerani kukkusoqarsimanera peqqutigalugu tunuartitsiniarpalunnera WWF-imiit tupaallaatigaarput. Maannalu Morten Heinrich piniartoqataallu nalunaarusiaq atuuttoq aallaavigalugu aatsaat novembarip aallaqqaataaniit appanniarsinnaapput. Appani upernariartornerani nerisassimateqanngilaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Nalunaarusiaq atuutileraluartoq ukiortaamiit maannakkut tunuartinneqarpoq. Tassa imaappa Moortaaraq uani appanniarsinnaanngoqqippoq? Aappi, tassa. Aqaguminngaanniit, januaarip 6-aninngaanniit, februaarip 28-ata tungaanut appat ammaqqinneqarput. Tassanilu soorunami ajuusaarnarpoq taanna kukkunerput, ulluni sisamani matuseqqaneq taanna soorunami torrallaanerunngitsoq taanna nassuerutigereerparput. Kukkuneruna sumiittoq? Aap, tassa uani kukkuneq uanga akisussaaffigaara annertunerpaamik. Taavalu tassa kukkuneq unaavoq kingumoortumik nalunaarusiorlutalu inatsisiliorsinnaannginnatta. Taamaammat massakkut piniagaanera taanna februaarip 28-ata tungaanut ingerlasussaavoq taannalu malillugu massakkut aaqqiuvugut. Inatsisiliortuuvusi. Sooruna eqqumaffigineqarsimanngitsoq taamatut kingumoortumik aalajangiisoqarsinnaannginnera? Ilumoorpoq tassa taanna kukkuneq uanga akisussaaffigaara, kisianni qujanartumik tassa aaqqippoq. Uani sivitsuloortumik naalakkersuisut pingasut timmissagut nalunaarutit allanngortinneqarnissaa aqqusaarpaat, uanilu qularnanngilaq naammassiniarnerani kukkuneq taanna uanga aamma aalajangiitsoorsimavara, taamaammat ajuusaarluta piaartumik allanngortinnissaa suliaralugu massakkut naammassivarput. Taava una nalunaarusiaq nutaamik suliarigussiuk qaqugu taava atuutilissava? Tassa massakkut ilusilersorlugu aallartinneqareerpoq allaffeqarfimmi. Taava qularnanngilaq ungasippallaanngitsukkut upernaap ingerlanerani. Taava nutaaq taanna atuuttussanngorlugu Naalakkersuisuni naqissuissavarput. Hans Enoksen, tassuugu uterfigeqqissavatsigit. Ukioq manna 2017-imi saarullittassat amerleriarput, tassa 36.500 tonsit saarullittassiissutigineqartussanngormata. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutigaat saarullittassiissutigineqartussat ukioq manna 36.500 tonsiussasut. Ukioq kingulleq 2016-imi 34.400 tonsit katillugit saarullittassiissutigineqarput, maannalu Pinngortitaleriffimmiit uumasorsigut saarullittassatut 12.379 tonsit innersuussutigigaluaraat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisut 36.500 tonsit saarullittassiissutigineqarnissaat aalajangiuppaat. Hans Enoksen, uumasorsigut saarullittassatut tunngasut innersuussutaat pingasoriaammik qaangerlugit saarullittassivit, sooruna? Tassa isumaqarpunga taanna ernumananngitsoq, aamma uumasorsigut paasiuminaannikuupput, ukioq kingulleq, ukioq manna 2016-imi saarullippassuaqaraluartoq ukiuniinni tulliini 12.000 tonsit innersuussutigisaqattaaginnavippaat. Ila. Taava paaserusunnarsivoq sunaana tunngavigalugu taamatut innersuussisaqattaartut, uffalu aalisartut uagullu takusinnaasagut malillugit saarullippassuaqartoq massakkut sinerissami. Massakkut suli taamaapput. Naalakkersuisutut illit pisussaaffiginngiliuk uumasorsigut isumasioqatigissallugit? Aap, soorunami pisussaaffigaarput, kisianni aamma inatsimmi allaqqavoq atuisut ilisimasaat aamma taakku aallaavigineqassapput. Illuinnaat tusaagaluarutsigu taava uanga ilimagaara taava naapertuutinngitsorujussuarmik nunatsinni pisuussutinik atuinerput innarlerujussuarneqarsinnaasoq. Tassami 12.000 tonsiinnaat aalisarneqassagaluarpata massakkut taava allat piniagassat aalisakkat allallu tamarmik saassunneqartussaapput, taava piujuaannartitsineq annertuumik innarlerneqarluni taanna. Piujuaannartitsineq eqqarsaatigalugu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu piujuaannartitsinissaq aarlerinartorsiortinneqassanngilaq tamatuma? Tassami ataasiakkaat ima killeqartigissappata allaat saarullinniarsinnaaneq 12.000 tonsiinnarmut killeqarpat, taava aalisakkat allat annertoorujussuarmik aalisarneqalissapput, taavalu innarlerneqassapput, aalisagaannaanngillat piniagassat allat aamma saassunneqassapput allamik periarfissaqanngikkunik, taanna soorunami imaaliinnarlugu inooqataaffigineqarsinnaanngilaq. Siamasissumik pisuussuteqarpugut naammattunik taakku atorneqartariaqarput. Tassuunalu aamma isumaqarpunga uumasorsigut atuisullu paaseqatigiinnerusariaqalersut, soorunami aamma uagut politikerit peqatigalugit. Tamanna qanoq ilillugu qulakkeersinnaaviuk paaseqatigiinniarnerunissaq? Tassa ilaatigut uumasorsigut immaqa piumasaqarnerusinnaapput aammalu aalisartut suleqatigineqarnissaat, soorlu kilisaatini allanilu misileraaneri ingerlanneqaraangata, aalisakkanik uuttortaanerit, allattuinerit, peqassuseq, sumi aalisarfigineqarnersut tamarmik ingerlanneqartarput. Taava uumasorsigut periarfissamik tassannga isumaqarpunga annerusumik atuilertariaqartut paaseqatigiissutissagut taamaalilluni annertunerusunngortinneqarsinnaammata, isumaqarpungalu massakkut peqassuseq navianartorsiortinneqanngitsoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasup ammaqqinneqarnissaanut pilersaaruteqarneq itigartinneqarli. Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartuni ilaasortap Ineqi Kielsenip Naalakkersuisunut piumasaraa. Kangilinnguani sakkutooqarfiusimasup ammaqqinneqarnissaa danskit naalakkersuisuisa illersornissamut ministereqarfiup Issittumi siunissami suliassaa pillugit danskit politikeriisa Radikale Venstre Socialdemokratillu peqatigalugit ukioq kingulleq ilaatigut isumaqatigiissutigaat. Danskilli Kangilinnguanik ammaaqqinniarnerat Ineqi Kielsenip apeqquserpaa. Danskit Kangilinnguani sakkutooqarfigisimasaat ammaqqinneqarani salinneqartariaqarpoq. Ammaqqinniarneqarneralu itigartinneqarluinnartariaqarluni Ineqi Kielsen Naalakkersuisunut ammasunik allagaqarluni piumasaqarpoq. 2017-imi qinersineq siulleq januaarip 17-ani pisussanngorpoq. Najukkani ataatsimiititaliamut ilaasortassanik tallimanik Paamiuni Tasiilamilu kiisalu Ittoqqortoormiini pingasunik januaarip 17-ianni 2017-imi qinersisoqassaaq. Najukkani ataatsimiititaliaq sumiiffinni najugaqartut peqatigiiffiit kommunimilu politikkikkut suliaqartut oqartussaasullu akornanni suleqatigiinnermut nukittorsaaqataassaaq kiisalu sumiiffinni inuiaqatigiit timitaliisarnikkut kulturikkut oqartussaaqataanermillu periarfissaasa naleqartitaasalu ineriartortinneqarnissaat ataavartinneqarnissaallu najukkami ataatsimiititaliat suliassaasa ilagissavaat. Qinigassanngortikkusuttullu sumiiffinni kommunip allaffianut saaffiginnissinnaapput. Tamanna pissaaq kingusinnerpaamik januaarip 9-ani 2017. Angallatit ima ittut umiunnginnissaat anguniarlugu imarsiornermut aqutsisoqarfiup nakkutilliinertik sukateriiffiginialerpaat. Angallatit takornariartaatit ilaasartaatillu angivallaanngitsut ajutoortoqarnerani periataarsinnaanissamut periarfissaqarnersut qulakkeerniarneqartalissalluni. Inuk 2 19 meterisut ititigisumut siorna aggustip qeqqata missaani kivimmat ilaasunik ajunaartoqannginnera ajoqusertoqannginneralu imarsiornermut aqutsisoqarfimmiit nuannaarutigineqarpoq. Heldigvis kom der jo ikke nogen til skade, og alle blev reddet sikkert i Qujanartumik ajoqusertoqanngilaq. Ilaasut tamarmik annanneqarput nunamullu apuunneqarlutik. Imatullu ajutoortoqaqqinnginnissaa anguniarlugu angallatit allat Inuk 2-tut ittut assigisaallu misissoqqissaarneqartalissasut imarsiornermut aqutsisoqarfik aalajangerpoq. Inuttat ajutoortoqarnerata nalaani qanoq iliorsinnaanersut akisussaaffitsillu ilisimagalluarneraat misissoqqissaarneqartalissaaq. Vi går i gang med at fokusere på de her fartøjer og sikre Angallatit ukkatarilerpagut ilaasunillu qimarngusitsinissaminut ajornartorsiuteqannginnissaat qulakkeerusullugu. Ajornartorsiuteqarpata angallassinissamut akuersissutaat allanngortinneqassapput. Om der skal ændres på de her skibes tilladelser fremadrettet. Inuk 2-p iluarsaattuuneqarnerata kingorna ruujorip aqqersaat ikkuteqqinneqarsimanngilaq, kivineranullu taanna peqqutaavoq. Angallatip avalannginnerani misilittarneqarsimannginnera pisortap ernumanartoqartippaa. Men det er selvfølgelig bekymrende, at skibet kunne afgå fra værft. Soorunalimi ernumanarpoq angallat Amutivimmiit aqqarneqarmat angalanissaminut piukkunnarsimanngimmat. Angallatip piginnittua angallassinissaminut suli kissaateqarpat oqaloqatigiissavarput. Angallatillu allat tassunga assingusut piginnittui angallannermi ajutoornermi sulinerminni qanoq ingerlatseriaaseqassanersut qanorlu sungiusartassanersut paasiniaavigineqartassapput. For at være i stand til at klare sådan en situation. Angallatip Inuk 2-p piginnittua oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinnaguli. Taassumali Radioavisimut oqaatigaa ajutoorneq ilinniarfigisimallugu taamatullu pisoqaqqannginnissaa qulakkeerniarlugu angallatit misissorneqarluartalersimasut. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut qanigisaasa peqqissartut illuaniit anisitaasaarsinnaaneri ajuusaarnarpoq. Tamannalu aaqqiiviginiarlugu Savalimmiuniit Danmarkimut peqqissariartut qanigisaasa ilaasarneranut periuserineqartartoq isumassarsiorfiginiarlugu peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontanip ippassaq Qanoruumut neriorsuutigaa. Savalimmiormiulli uku qanoq iliortartut tamanna paasiniarparput. Nunatsinni Danmarkimut nakorsiartut qanigisaasa peqqissartut illuanniit anisitaariaannaanertik aarleqqutigigaat ippassaq Qanoruumi oqaluttuaraarput. Nanertugaaqqisugut aamma qaatigut nanertuut sinneqaratta taanna annermaraluarpoq oqaaseq. Tassa kisianni allamut nuutsitaalluta inissiaqarfimmullu utigimullu uagut nammineq kaasarfitsinni akilersorlugu. Tamannali aaqqiiviginiarlugu Savalimmiuni iliuuserineqarsimasoq, tassa akileraartarnerup annertusineqarsimanera isumassarsiorfigissallugu peqqissutsimut naalakkersuisoq aalajangiusimavoq. Procentimik ataatsimik akileraarnerusalissagutta tamanna 87,9 millionit koruuninik nunatta karsianut isertitsissutaasinnaassaaq. Taanna misissussavarput, uagutsinnut aamma tulluarnersoq, tulluannginnersoq, aamma ilumut taanna 1 procenti naammannersoq, Savalimmiormiut 1 procentimik qanoq isertitaqartarput, uagut qanoq isertitaqartarpugut. Taavalu aningaasartuutit aamma allaanerullutik. Savalimmiut qiviariarutsigu, Savalimmiormiu napparsimasoq Danmarkimut peqqissariartortariaqassappat qanigisaminik ingiaqateqarsinnaanera Savalimmiuni napparsimmaveqarfiup akilissagaa. Nunanut allanut nakorsiartussanut ataqatigiissaarisuni pisortap Per Gard Helderskardip allakkatigut nassuiarpaa. Napparsimasup ilagisaata angalaneranut najugaqarneranullu napparsimmaveqarfik akiliussissasoq inatsit piginnaatitsivoq. Meeqqat pineqarpata ingiaqataasut marluusinnaasarput. Napparsimasoq piffissami sivisuumi nunami allami katsorsarneqassappat sapaatip akunneri sisamakkaarlugit ingiaqataasup paarlanneqarnissaanut aningaasaliisinnaavugut. Taamaasilluni napparsimasup qanigisaata ullormut nerisassaminut aningaasartuutit, tassa ullormut 150 koruunit, kisiisa isumagissavai. Qaammammulli annerpaamik 1500 koruuninik aningaasartuuteqartassalluni. Assersuutigiinnarsinnaavarput kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuutaanni qanigisaasut unnuineq ullaakkorsiornerlu ilanngullugit ullormut 803 koruuneertarmata. Napparsimasumulli ingiaqataaneq pisussaaffiliivoq. Ingiaqataasup napparsimasoq katsorsartikkiartorpat aallaqatigissavaa. Nakorsiarnerani ilagisassavaa, allatigullu ikiugassaappat ikiussallugu. Thailandimi qarsutsinersuaqarpoq. Thailandip kujataani ullut kingulliit siallerujussuarmat qarsutsinersuaqarpoq. Inuillu ikinnerpaamik pingasut ajunaarput. Inuit angerlarsimaffimminniit qimarngussuunneqarsimasut napparsimaviillu matuneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Aaliseraq tunfiski una Japanimi akitsorterussivimmi 4,5 million koruunilerlugu tunineqarpoq. Tunfiski 212 kilomik oqimaassuseqartoq Kiyoshi Kimuramit pisiarineqarpoq. Kimura sushiliortartut kunngiattut Japanimi nutaarsiassaqartitsivinniit taagorneqarpoq. Kiyoshi Kimura neriniartarfiit sushinik nioqquteqartut Sushi Zanmaimik taaguuteqartut ingerlatarai. 2013-imi tunfiski 10 million koruunilerlugu Kiyoshi Kimuramit aamma pisiarineqarpoq. Kakkaak. Allarluinnarmulli nunatsinnut uteqqeriarutta Nanortalimmiulluni Narsarmiulluniluunniit arlaannik qamunga illorsuarmut saaffiginninniartarneq ajornartorsiutaavoq. Tamannalumi qanoq iliuuseqarfiginiarlugu Nanortalimmi Narsamilu innuttaasut siunnersuisoqatigiivinik qaammat una pilersitsiniarput. Nanortalimmiulluni kommunip Kujallermi qinikkat qullersallu arlaannik apuussiffiginiarneqartarnerat ajornartorsiutigineqarpoq. Ungasittukulukuluuvoq, tikikkuminaatukuluarpoq, isummersorinnaat sutigut tamatigut inerparput. kommunimi qinikkat annermik maqaasineqartarput. Ukiut kingullermik taakku angujuminaatinermut qinikkagut. Ukiut sisamat iluanni maanngaanniilluunniit aallartitarput takunikuunnginnatsigit isumalluaaneraluaqaanga Borgerøj taakkua aallartinneqassappata. Kommune Kujallermi innuttaasut oqartussaaqataanerulersinniarlugit borgmester Jørgen Wæver Johansen Narsami ataatsimiititsereerpoq, sapaatillu akunnerata tulliani Nanortalimmi innuttaasut aamma ataatsimiitinneqassapput. Tassa kommunalbestyrelsimi sivisuumik nalilersorsimavarput qanoq iliorutta innuttaasut qanimut oqartussaaqataanerat annertusarsinnaanerlugu. Innuttaasut siunnersuisoqatigiivi tallimanik ilaasortallit unaqaammat naatinnagu Nanortalimmi Narsamilu pilersinneqareeriarpata suliassat assigiinngitsut sukkanerusumik ingerlanneqartalernissaat takorloorneqarpoq. Imatut malugissavaat nunaqqatigiit pingaartitaat suliniutit assigiinngitsut sumiiffimmi tassani immaqa pilertornerusumik piviusunngortinneqarsinnaanerat. Ugguarneq. Suliniutillimi assigiinngitsut oqariartuutillu apuukkuminaatinneqartarsimapput. Sunattamangaja teknikkeqarnermut tunngasut, isumaginninnermut tunngasut, ingammik isumaginninnermut tunngasut angiuminaatitittaqaarput aalajangersaasartut ungasittukuluupput. Tamakkualumi pissutaaqataallutik sumiiffimmi siunnersuisoqatigiit pilersinniarneqarput. Tassa annertunerusumik suliat ingerlanneqarneranni aammalu aalajangiiffigineqartarneranni akuutinneqarumanermik oqariartuuteqarmata taamaalillutik aamma naaperiarneqarput. Suliassat annikinnerusut aallaqqaammut ingerlanneqartussaagaluartut innuttaasut atorluassagaat neriuutigineqarpoq. Naatsorsuutigaara neriuutigalugulu suliniutit uku innuttaasut taamatut perusuttut akuutinneqarnerulernerannik kinguneqarumaartut. Suni arlaannik pisoqaraangat, allannguisoqaraangat kommunip iluani uagut arajutsiineqartuaannarnerput taanna aamma neriuppunga kipitinneqarluni taakku Borgerøj maanga innuttaasunut paasissutissiilluarnerulertut tassa Qaqortuminngaanniit tuniorarneqarluarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi sumiiffimmi siunnersuisoqatigiit siornali ingerlapput. Taavalu aamma Qeqqata Qaasuitsullu Kommuniani aamma pilersitsiniarlutik. Ullumikkut sisamanngornermi Qanoortitsinerput isulinnarnialeqaarput, naggasiutissaqarpugulli. USA-p præsidentiata Barack Obamap taartissaa Donald Trump januaarip 20-ani ivertinneqassaaq. USA-p ukiuni arfineq-pingasuni kingullerni præsidenterisaa qujaniarfigalugu USA-mi sakkutuut pingasunngormat nalliuttorsiorpalaartumik Arlingtonimi katerisimaarput. Barack Obamap sakkutuunut naalagaanersatut sulilluarsimaneranut qujaffiginiarlugu Distinguished Public Service medaljemik saqqarmiulerneqarpoq. Assinili ukunani tamanna takuneqarsinnaavoq. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarsimaarniarisi.